use take tuma pani phone no use take thi pulote la ke ber phun no Pirthetak ke ilitum suarlo le kavelo polotangte akang ting mate suarlo henlo mane ilitum kethenai pole putachok lasi ilitum karbeng long chulom het sumila rong hang pi nogaw long ke pholok lapen ongdung suarlo so tum lapuson ke phodopik lasi lapuso labang so puthak nangli pi pachini ji ilitum la non lirmi awe tum phat so puthak ni liganing ji gila puhen lo jo suarlo tuma bang la son ke phophe ji phan methang phan charai kom dun thek phan methang protection phan la martial arts bang e charli ke nang sot non lam ke athema hem det pupe e dam pidam prota la son ke phobang do pik pik la si martial arts bang charli te methang phan sab so charai kom dun thek po angke la pen society la pen non obi mi tum ning chalar ping nang lang matha kerla ping nang lang athe kadu kawe phan ke kali he ki pu ke sta me aj hak tumbang ke kamatha kason lo ho kilele do na si kenelo la bang chikerla nang na lai hui sai lang no along aj hak tum nilila son kaning ge thek long solo so tum peri ka chingthang akithi ta ho ko penela puson ajoi ne pen sila son asai lang no ke ong pu nang li labang so patha ki pui labang ke dressing he na thu lang lam elu pulote la ke imethang comfortability si ke nangji mati ka do ka beta jeneba non son thang oga hot ke ili kupusi pu cover tip un pu mati to mon nge nang dun nang ko ji madu ta isibet lo la mithang mindset si chalar nang pola ke lap lo lo tang tela ala pin so tum bang amain bang se chalar nang kamatha bang matha kerla ponang ko alang litum aning ki ho ajoi ne si la poson elitum non akai hot ke mobile le avete thangda chini unde somar pen cheng lok ki bi ki thi sar panta mobile ke kenang so wasra me elitum la kacharle somar tum mobile ke en thek long la pen non ke online class si ki do la se labang so puthak la student tum bang kacharle somar tum bang mobile ke ot si akeme mate ko anake mate ko anake heno do nandilas so lam pasini chima langdam edlo pulote mobile phone ki use thek tum ke use thek tum phani phone no use thek thi pulote la ke ber phun no ko so nei glo mobile phone ke advantages ke lake do pic no ni litum thek long lo la non lockdown na por busita me class high in kerala pusita online class a true students atuma course complete long bom lo students to mata lost de la dak ten nam lo pulote angko disadvantage bang ke la non ko son lo ho smart ma phan online class 2002 ko pa pai pote phone pidet po tapu smart ma bang ke charli ton ne mate game tong pathu do na rela ne la hai tak chalang don ngi angko students atum polate kenelo la apora hot sila pupi chot nei la online class phan polate non india chot kalelo pir thiang kang pe covid 19 ke su dang flop lo hemben chong nang ne lockdown pu de lasi labang so aputhak ilitum karbeng long arat ke kilu ke lom ke thek ka chini ne tapuson ilitum akar ilitum ke long aso lasi ilitum thek lo pena an ke stame ilitum non pena an tum ke chini ne dolang lasi ilitum corona awur pen ka chingrai nangi phan pulte ilitum kupisi klem nangi labang karbeng long arat phan pachini khima nilihin pensioning kang tung ke lapulo kado kawe puseta mi kinang sort hutsi hongbar ik chot nangji la penang ko ke bar lo pulo te sanitizer pen la mask ka bang ke chipon bek nangji athe kona pentong kopi pentong kachi phodun jini ki undun jini ke ni chini ne mati di lasi sanitizer pen mask ka bang ke cheteng ne dat simelo na hole tam puseta mi la penang ko immunity boost ka kuri phan bang ke kecho ke jun bang chelang onang po ke do ke thak se pang thier nang po kalang la penang ko lang le puseta mi lang kar om si junang po kalang